Nyob zoo, hnub no kuv yuav los tham txog tus kab mob sib kis ntawm kev nkooj raug thiab haus tshuaj los kho. Tus kab mob sib kis ntawm kev nkooj raug muaj xws li noom nais theb, noom nais thiam, ka cees, ka li vas, hom kaij, xi-fi-lis thiab xiab las lossis kev coj khaub ncaws dawb, tsw ntxhiab tsw phem. Tus kab mob sib kis ntawm kev nkooj raug muaj a kas xws li muaj poog ntshiab poog nro tawm ntawm koj qhov chaw mov, thiab lub sij hawm thaum koj mus tso zis hnov kub kub ntxais ntxais ntsim ntsim ntawm koj qhov chaw mov, thiab zoo li tso zis nyuaj nyuaj, tso zis khuam khuam, thiab yuav tawm pob xoo pob rau ntawm koj qhov chaw mov, thiab koj yuav hnov zoo li kab nkag nkag ntawm koj qhov chaw mov thiab koj ib ce tab sis koj ntsia tsis pom. Dhau ntawd lawm koj yuav hnov tau tias zoo li nqaij laim laim cuag cuag leeg thiab koob nkaug nkaug ntawm koj ib ce. Tsis tas li ntawd xwb, tej tug kuj hnov tau tias kub kub pawj, kub kub plab mog thiab kub kub xib tes xib taw. Thiab cov viv ncaus uas nej coj khaub ncaws dawb tsw ntxhiab tsw phem kuj muaj a kas uas zoo li kuv hais los no thiab. Tom qab no leej twg uas muaj tus mob zoo li kuv hais los no es twb mus kho ntau ntau lub tsev tshuaj, noj ntau ntau yam tshuaj lawm tab sis mas zoo tsis tu qab, txhob rawm maj tag kev cia siab. Kuv muaj ib hauv tshuaj ntsuab uas zoo tshaj plaws tsim tawm los ntawm lub teb chaws Amelikas lub xeev Ohio, uas tuaj yeem kho tau tus kab mob sib kis ntawm kev nkooj raug thiab kev coj khaub ncaws dawb tsw ntxhiab tsw phem ntawm peb poj niam kom zoo tu qab tau. Tus kuab tshuaj ntsuab no siv li yim yam kuab tshuaj ntsuab los sib tov ua ke. Nws yuav noj mus tua cov xwb bacteria thiab cov kab mob sib kis hauv koj lub nrog cev kom tuag kom tag, thiab yuav mus ntaus cov kua paug kua yig hauv koj lub nrog cev tawm, thiab nws yuav mus xaab phum tab thas phum khub kas kom koj lub nrog cev muaj zog tuaj, thiab kho kas ak xeb hav xam npaj phem hauv koj lub nrog cev lossis koj qhov chaw mov. Tsis tas li ntawd kuv tseem muaj yog xya nab tshuaj luam coj los rau koj noj tim nrog kom koj lub nrog cev muaj zog tshaj qhov qub tuaj. Thaum kawg no, yog leej twg xav tau kuv hauv tshuaj no coj mus kho koj tus mob kom zoo tu qab, txhob ua siab deb sau ntaub sau ntawv rau kuv lossis hu rau kuv tus npawb xov tooj ntawm no, kuv txaus siab yuav xa kuv hauv tshuaj mus pab kho koj tus mob kom zoo tu qab tau.